Mungu wangu wewe. Shofere kwa wapi? Shofere kwa wapi? Safa kwa wapi? Mungu wangu. Shofere toka Mungu. Mupatie kamba. Mupatie kamba. Kokota mgulu ya ule. Mwai. Ile gari wangetoa mizigo yote. Mizigo ilikuwa mingi. Mizigo ilikuwa ngala mingi sana. Jana anaanza kumtia kule. Uone kisi watu iko naomba mamuza. Naomba tu mzazi. Na watu wa shoferi angifia pale. Alikuwa shakuko kitu ilikuwa shambana. Ilikuwa shambana hiyo. Au kufilme.